Kardom, nanglitum kadokave do-an aphan sitame. Neli men Sar Rohan Bey. Neli Karbi Lammet Amei Volongkom Aji Aru along chomne chomphang atu klembang. Neli rong, lake Kolomsing Hero. Pini ilitum kadokave ta chini, pini arni lake ilitum kachinghon inut alammetpo mate Karbi Lammet Amei ateri amephu, barim karlitang Sar Idinath Rongpi, alangli labangso chiklo niphai 13 mate pachuning ningkan si arong chevoi-iklo, pining an abangke alangli rong kachevoi ningkan si kepleng mate kechok arni nangkele thu-iklo. Lasi labangso arni neli ahin pen sitame ajat thikthedet sita alangliphan kachikimo dun romrom pen hirjir esang kehirji aphansi chesik-iklo, tangte non ahirjir le ilitum arju-iklonang. Lammet ajo nangli sumbi. Oro Sar Idinath Rongpi, la lammet ajo adangpi, kaita nangli menmun klariri klarborbor si katheang asumbi pen toverji. Nangli chethe dotik ako Karbi Lammet Amei ateri mephu arpu klembom ahut, ko-an ne nangli kapin-ap, ko-an ne nangli kakirsan Karbi alammet apharman. Nelitum nangli risangho, nangli toi ani do-an ta nangli pen keklemrap, kedamlongrap, ason son asai pen along along ko-an ne ning nangkache-arong, ning nangkedomepi ahok ta. Pining 30 angdeng Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi Phu Dongka Sarpo along klam along kapadopon apor ahut anke nangli pen lammet lam achopi, lutun lunamet athepi do-an kachijuji pu aphan ko-an ne nelitum nangkar-i pen nangliphan nangkiri. Tebonta pini arni pachuning asengkan Phre achiklo niphai 13 arni, Epi Karbi Alongri ajo nangli lammet amo pen anpara rasek longle tanglo nangliphan, nangli kajak vever apurthimi pen. Bonsita malong pen le langsun kili ason, uronpi pen le chephong-an, sintumir angnim kakhelan ason, lammet ajo nangli sumbi ta chiklo arni dotik supirthe, kaita nangli karjong kereng turbong si doverji binong. Kehaibe pen ketokang, nepi alam ne chinghon chenam pu alunjir pen ban, ining ingthin kachingsam thektik, epi alam pen ikhe menang bong, Ru Sar Idinath de nanglam di.